Piyrsze żdżadło. A czy wiycie, jak to było przed roki downymi, jak znŏd jedyn młody gōrnik piyrsze żdżadło w ziymi? Szoł se boleś ze roboty. Podśpiywowoł se, naroz widzi, a we trŏwie coś fest miyni sie. Wziōn do gorści dziwne szkiełko, w pośrodku bōł chłop. Wielki uszy, małe ôczka, czŏrny przedni zōmb. Dyć ôn do mie je podany. To chyba mōj fater, ôdkōnd umrził, bydzie mōno z 10 dobrych latek. Wziōn chłop żdżadło se do chałpy. Doł do postolika. Dycko wieczōr przed lyganiym szoł ku niymu rzykać. Ale baba go zejrzała, jak śpiywoł rekwije. Cōż tak naroz chłop spobożnioł, że sie w piersi bije, że tak klynczy kożdy wieczōr, aż puczy galoty? Trza to sprawdzić, jak ôdyndzie jutro do roboty. I wyjyna zaroz rano żdżadło z postolika. Ôlo Boga, rykła srodze, cōż to za młotyka? I to do nij tak sztyjc rzyko, tyn rozpustnik stary. Mōno farosz mi doradzi, co zrobić z chacharym. Wziyna żdżadło i wybrała do farorza sie. Wejrzoł jyno i tak pado: Nic niy starej sie i pretynsyji żodnych niy miej, dyć to świynty je, jaki biskup abo papiyż, podziwej sam sie. Tuż podeszła bliżyj baba, wejrzała do żdżadła. Farorzowi włos sie dźwignył i szczynka ôpadła. Jezderkusie, a cōż hejdla robi przi tym świyntym? Dyć to jakeś sōm złe czary, cuda niypojynte. Tak to było z piyrszym żdżadłym. Srogi zamiyszanie. A terozki żdżadło wisi kożdymu na ścianie.